Ya wes, Mas. Aku tumbas iku pentol. Hah? Tumbas pentol, ya. Abâ, tumpes, iyâ, ra tumpes, Mbak. Anu, ra ta' ghulâ. Iyâ, iku pentolè tumbas 4000. Ah, ta', apa iku pedang, Mbak? Wuh, mak tegghâ' tajrung ka rowa. Jhâ' lèlè molè, apa jhâ' rèng adâ' rèng ngojek satèya? Hei! Lako apa kakè? Apa, Tè? Lako apa kakè, Jâ? Anu, adântè' orèng. Ko' kan ngojek è dinna'. Ngojek? Iyâ, ngojek. Oh, seppè satèya, yâ? Oh, seppè, Tè. Ko' dâlâ ngantok. Rè saarèn cocok bârâmpa? Hah? Rè saarèn panghasèlla bârâmpa kakè, mon saarè? Yâ, bâri', alhamdulillah, rollè, yâ, bânnya'. 1000 rupiah. Oh, bânnya'. Iyâ. 1000 kakè. Marè dâ' iyâ bârâmpa? Ghellem kakè, yâ? Alako ka engko'. Apa? Alako ka engko' ghellem. Alako apa, Jâ? Nyaman lakona. Ajhuwâl pentol. Iyâ, mayu, jhâ' engko' yâ. Anu, ojek tadâ' pagghella' yâ dâlâ ka Tondu. Mayu. Yâ, mayu. Arèya sepèdana. Hah? Ajiyâna, èterraghi, na. Sabâ' dinna' ra, sapa sè ngal' asepèda? Apa? Sepèda, sabâ' dinna'? Iyâ. Bella, ghi' pas èkala' anu, orèng pas ètèmbhâng aku. Kunci setir. Hah? Kunci setir. Anu, sè ajhuwâlân bakso. Eh, bakso. Apa ghellâ'? Pentol. Pentol. Bâdâ siap, la. Ra bâdâ? Iyâ, bi', bân sepèdana? Iyâ, nyaman. Oh, iyâ la. Sabâ' dinna' bi' yâ? Iyâ, ta' arapa. Iyâ la. Arèya. Apa rèya? Anu, pentol la? Iyâ. Oh. Nyaman, yâ? Iyâ, pentol, yâ. Nah, jih. Bâdâ sè rajâ, bâdâ sè kènè'. Iyâ, iyâ. Pentol, pentol apa rèya? Bocor, ah. Pentol ikan, pentol cuko'. Iyâ, mellang ma' bâdâ pentol apa? Bâdâ, bâdâ. Lah, rè, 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 rè. Nyaman, yâ? Anu. Nyaman ki sowarana? Iyâ. Iyâ, dâ' remma, Jâ. Iyâ, la kèbâ, la. Anu, na, ghân bârâmpa, ta' èbâlin dhâggi' bi' engko' èbâghi kabbhi ka orèng. Mon sè kènè' 1000, ngèdhing? Sè kènè' 1000? Iyâ. Mon sè rajâ rèya, 500. Sè kènè' 1000? Iyâ. Sè rajâ 500? Iyâ, sengaja teporo' la. Kèngè'è. Rogi mon teporo', Jâ. Ma' tabâlik, Tè. Sè kènè' 1000, sedangkan sè rajâ 500. Tabâlik. Ma' sè kènè' sè 1000. Ma' dhâggi' bi' engko' juwâl ongghu dhâggi'. Iyâ, iyâ, iyâ. La pacan kakè. Sè kènè' bârâmpa? 1000 nyang kakè. Abâlik engko' atanya ka kakè, sè kènè' bârâmpa? 500. Sè rajâ 1000, dâ' iyâ. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Oh. Pènterran kakè bi' engko'. Apa? Pènterran kakè bi' engko'. Bâ mellang, yâ Ramadullah. Iyâ la, la mangkat. Adâ' sango. Laon-laonan, ha? Adâ' sangona. Dhâggi' kan ollè pèssè dâri orèng dâ' kènè' ka sango. Enjâ' tako' anu, ko' arjhâng ro sè mellèya ès ro. Agghu, arèya rèpot rè kèna. Adâ'. Ella mangkat ghâllu ra. Mo-temmo dhâggi'. Laonan, sènga' jhâ' palabu lo. Mon labu jiyâ kakè, rogi engko'. Ala, laonan. Jhâ' lè-tolèyan. Aduh, palang duda marowa. Duh, palang. Eh, oh, ya, ya, ya. Kaloppaèn, rè. Pakai helm. Hah? Pakai helm. Pakai helm, ya. Tako' ajuwâl ro' kotta. Tako' Mon ajhuwâl ro' kotta rowa, tako' katemmo bi' polisi, ta' helm aja kala' maghâdhol pentol bhâreng. Bu, sampè' kala' bân pentol la polè. Iyâ, mon ta' pakè helm. Tao, angghuy. Ya wes la. Ya, tegghu'. Ma' engko' sè èsoro negghu'. Sabâ' è dissa'. Budi, dhâggi' mon bâdâ mellè koccana jhuwâl kèya ta' arapa. Dhâri ma? Mon koccana bâdâ mellè jhuwâl kèya ta' arapa. Iyâ, iyâ, iyâ. Dul pentol. Oh, cora' mènyan pentol. Ada orèng sakalè, na'. Eh, mellè, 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 mellè. Mellè pentol. Pentol? Iyâ. Oh, ma' buru neng kakè lè-mellè pentol, biyasana kakè coma mellè cok-cok karo. Mara, mara. Mellè bârâmpa? 2.000. 2.000? Iyâ. Ya, mara, Cong. Rasa du, Cong. Bungkos, teh. Hah? Bungkos. Lho, bungkos, Ji, yang ngara ta' èberri' plastik engko'. Cuma plastik, ayo. Adâ', adâ' plastik. Pola asendo'anna. Dhâggi' tadâ' dingngaghi. Hah? Dhâggi' tadâ' mon kakan dinna'. Iyâ, pèssèna kakè bârâmpa, ma' dâlâ ma' tadâ'. Mellè bârâmpa kakè? 2.000. 2.000? Ya wis, terros sodhu. Iyâ, iyâ, terros sodhu. Iyâ. Ya, anu, narè. Caos. Hah? Rèya caos. Bânnè oli, ya. Rèya oli. Eh, ta' tao oli apa, ta' tao engko'. Ta' èbâli jâ' apa jâ? Coba rarasaè. No, no, no. Nyaman, Cong. Nyaman. Cora' cè' nyaman, yâ. Ngala' polè? Hah? Ngala' polè? Ghi' buru bârâmpa? Tong. Iyâ. Ma' cè' nyaman cora', Cong. Ta' panas, yâ? Enjâ'. Cè' cora' ngalkal rè, Cong, bâbâna lan, Cong. Iyâ, bâbâna. Panas sara? Panas? Nyaman. Hah? Nyaman, yâ? Nyaman. Arè soal pentol jhuko'. Tadâ'. Pentol jhuko'. Iyâ, pentol jhuko'. Adâ' dinna' kèna juwâl pentol jhuko'. Eh, kènga'. Kènga', yâ? Ya la wis. Eh. Kè coma entar ngakan karo. Eh, majâr, yâ. Abo, dâ' remma sè rèng kakè ngoca' mellèya 2.000, pas ta' majâr. Nyangko gratis. Adâ' bâcaan gratis rèya. Jâ' nyangko gratis. Bo, jâ' rèng ko' ajhuwâl, pas kèng ngoca' gratis. Lah. Garus, garus. Èghâghângnga durus. Paju. Dâmma'a molaè nga' rèya. Ta' roko' la tadâ'. Cora' bâdâ rèng juwâl pentol. Duh. Arè ta' rèng Madulla. Teh, teh. Teh. Eh. Bhender yâ, Madulla? Iyâ. Aduh. Cè' kakè tè abâ-obâ lakona. Patèn ghâllu. Kakè mè' cè' lekkessa nemmo lako dâ' iyâ, tè. Lako ding sapa? Arèya? Iyâ. Ding tikus. Kuh, cè' nyamanna dâ' iyâ rapa, tè, yâ? Juwâl apa? Hah? Juwâl apa? Juwâl sepeda. Eh, juwâl pentol. Pentol. Iyâ. Dimma pentolla? Arèya. Aku iyâ. Dâri bilâ sè alako rèya, yâ? Hah? Dâri bilâ sè alako juwâl pentol, ra? Ghi' buru. Ghi' buruwân kèya? Iyâ. Bârâmpa ghâjina kakè, tè? Hah? Bârâmpa ghâjina alako juwâl pentol, ra? Enjâ' adâ' ghâjina, rèya. Ghâji dâ' remma? Ghâjina tadâ'. Bânnè ghâji. Apa? Ghâji bâjârânna rowa. Oh, bâjârân. Iyâ. Iyâ, jiyâ, anu, dhâggi', mo-temmo mon arèya ra tadâ'. Mon arèya dhâggi' paju kabbhi, yâ sèngko' bâjârânna rajâ. Mara, dâ' remma engko' mellèya rèya? Hah? Engko' mellèya? Iyâ, mellè. Andi' nèng 4.000 pèssè rèya? 4.000? Iyâ. Iyâ, ra kabelli kabbhi. Iyâ, mara. Wè la, bâddhâin, bungkos. 4.000. Hah? Bungkos. Lho, jiyâ adâ' bungkosanna. Lho, dâ' remma juwâl pentol kan adâ' bungkos kèya, tè? Soro belli bi' sabluk adâ', yâ. Engko' ta' tao, jhâ' rèngan, anu, tèko sè aberri' dâ' iyâ. Coma èberri' du-soddu karo, yâ. Du-soddu. Iyâ. Soro kakan dinna' dâ' iyâ, ra? Apana? Yâ, soro kakan dinna'. Iyâ, kakan dinna'. Oh, yâ, mara. Juwâl ta' sajjhâ. Ngèbâ kresek saprajâ, ju. Iyâ. Ollè bârâmpa rèya, mon 4.000? 4.000? 4.000 berarti ollè empa'. Bâh. Cè' larangnga pentol nè'-kènè' nga' tellorra kalèng rèya, 4.000 ollè empa', cem-macem kakè. Tabur bi' engko'. Bârâmpa, bârâmpa, bârâmpa? Ollè nabâr, ollè nabâr. Yâ, mon 1.000 ollè 10, berarti 40 mon 4.000. 4.000 ollè 40? Iyâ. Yâ la, rogi engko' dhâggi'. Iyâ, rèya. Pentol nè'-kènè' rajâna pèssè 500-an rowa. Yâ, jhâ' rèng jiyâ larang ajâ makè nè'-kènè' ajâ pentol jhuko', tadâ' è dinna'. Oh. Bânnè pentol sè dâging rowa jiyâ, pentol ikan. Oh, iyâ, iyâ. Yâ, mangkana larang jiyâ. Dâ' remma rèya? Ollè bârâmpa mara dhuli? Empa', empa' mon 2.000, ollè empa'. Empa' tamba empa', ollè bâllu'. Bu, nyaman, deh. Nyaman pentol, ah. Kakè ta' tao rassana pentol rè? Hah? Ta' tao rassana? Marè, marè. Oh, marè. Iyâ. Dâ' remma nyaman, yâ? Nyaman. Mon èberri'na mara. Enjâ', mon la ajuwâl ghi' èberri'na. Kakan ding dhibi' jâ. Nyaman, yâ? Bitong, yâ. Tong. Abâ' apa ghellâ' orèng ngoca' sèttong? Lho, iyâ, ta' èbitong laèn. Ta' èbitong sè sèttong. Sè dhiri èbitong polè, yâ? Iyâ, kan, sapa ta' èbitong? Yâ, sèttong. Tong. Nah. Ta' osa la nèng èttong adâ' sè peddhis, yâ? Hah? Ta' patè peddhis, ta' osa. Enjâ', jhâ' ngaran, ora saoli. Beli cewek nih, lem lihat deh. Mas, ono pentolè, Mas? Beli neng lem lihat deh. Mas, apa, apa? Ono pentolè. Hah? Pentolè ono, Mas? Enjâ', ta' juwâl mano'. Pentol, Mas, pentol ono. Iyâ, adâ' ano, adâ' pentolla mano', pentolla ikan, rèya, pentolla jhuko'. Pentolè ono, Mas? Iyâ, ko', arè tadâ' pentolla mano', pentolla jhuko'. Apa jâ, ngoca' apa jâ, Co'? Iki pentolè ono. Bukan, Mbak, ini pentolnya anu, ikan. Pentolè ono, Mas. Ono. Oh. Arèya anu, tè, rèng Jhâbâ. Ca' Jhâbâ. Hah? Ca' Jhâbâ orèng rèya, rèng Jhâbâ berarti. Oh, ca' Ono, Jhâbâ. Ono, ono, sè dâ' iyâ ro bânnè mano'. Apa? Bâdâ dâ' iyâ. Ca' Madhurâna bâdâ pentol. Bâdâ dâ' iyâ. Iyâ. Oh. Ya wes, Mas. Aku tumbas iku pentol. Hah? Tumbas pentol, ya. Abâ, iyâ, ra tompes, Mbak. Anu, ra ta' ghulâ. Iyâ, iku pentolè tumbas 4.000. Ah, apa iku pedang, Mbak, patang? Ini gak ngerti bahasa Jawa, Mbak. Anu, diubah bahasanya, bahasa Indo. Oh, ya udah, saya mau beli pentolnya 4.000. Ngerti, tè? Hah? Ini mau beli. Beli 4.000 pentolnya kalau masih ada. Beli 4.000? 4.000. Oh, iya, iya. Ini harus diseduh di sini, Pak. Nggak bisa dibuntu itu. Nggak bisa itu dibungkus pakai plastik. Nggak bisa, ini harus dimakan di sini. Oh. Diseduh gini. Iya, du seduh, Pak. Du Apa? Seduh. Ini tusuknya. Jadi kalau beli di sini, makan sini? Iya. Gak bisa dibawa pulang pakai plastik? Iya. Gak bisa, gak bisa ini. Ini harus dimakan di sini. Pakai plastik. Pakai plastik kok, cantik. Biasanya kalau beli, iya, pakai plastik. Dibuntu itu. Oh, dibuntu. Enjâ'. Ta' bisa buntu. Makan sini. Heeh, makan sini. Ya, anu, dimakan di sini. Dimakan sini. Jadi, 4.000 harus dimakan di sini, Mas? Iya. Oh, ya wes. Ngèdhing ya, Teh? Apa? Kok ta' ngèdhing sakalè? Mon nè'-binè' polana, anu, oca'an ro cè' lemmes. 4.000 dapat berapa ya? Dapat, anu, berapa, 4.000 ollè berapa kok, Jan? 4.000 ollè berapa? 4.000. Iya. Ollè bâllu'. Berapa? Bâllu'. Bâllu' apa? Berapa bahasa Indonesiana? Oh, delapan, Mbak, delapan. Oh, delapan. Kira-kira bahasa kakè teh ta' jago ngangkor, eh. Ra-gera kamu bahasanya. Maaf, Pak, yang jual gak tahu bahasa Indo. Iki pentolnya enak, Mas. Apa itu? Ini pentolnya enak. Ini arè pentolnya nyaman. Iya, pentolnya enak. Oh, pentolnya nyaman. Iya, Mbak. Orang itu pentele, pentele apa? Pentil, teh. Oh, pentil. Oh, iya. Pentol biasa. Pentol, pentolnya ikan itu. Pentolnya ikan itu, Mbak. Ya udah, saya bawa semua, kagak apa-apa kan? Ya, nggak apa-apa, bawa, bawa, bawa. Bawa. Saya udah kenyang tadi, udah makan banyak saya. Ya udah, makasih. Ya, bawa, bawa. Ini saosnya nggak ada, mau dibawa ini. Oh, nggak apa-apa, yang penting dapat pentolnya. Oh iya, makasih ya.